Okay, welcome everybody, מ'האלט דא מיטן סעיף היי, ריש נון בית סעיף היי, און מ'האלט ביי זייער א דאס א וויכטיגע זאך וואס קען זיין נוגע. מ'רעדט פון השמעת קול. השמעת קול מיינט אז ס'איז דא, נישט נישט די ווארט פון music אדער די מינע זאכן. דא רעדט מען פון השמעת קול איז א אשווה מילצה. מיינט א זאך וואס מאכט אסאך noise. למשל א מענטש וועט האבן א זאך ווי א any כלי וואס מאכט א bunch noise, one second, עס מאכט א bunch noise אז ס'מיינט אז מענטשן, עס ווערט א זלזול פון שבת אז ס'זעהט אויס אזוי ווי מ'האט געטון עפעס אין שבת, למשל די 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 משל גייט דא זיין פון א רחיים של מים, יא ס'געווען אמאל א big wheel וואס האט געפארן, ס'האט זיך געדרייט מיט וואסער, יא ס'איז געווען א waterfall אדער whatever something פאר שטראם פון וואסער און that made די wheel זיך דרייען, ווען ס'האט זיך געדרייט האט עס געמאלן די ווייץ, יא האט נאך די זאך זיך געדרייט. סאו די מאלן האט געמאכט noise. סאו ווען די יא, סאו ווען ס'פארט אין שבת מאכט עס א bunch noise, די שאלה איז צו מעגסט אריינלייגן ווייץ ערב שבת און זאל זיך מאלן אויף שבת, איז די פריער די אנפאנג פון די סעיף איז געשטאנען אז מ'מעג בעצם אריין טוהן זאכן, אנפאנג סימן האט שוין גערעדט אביסל פון די זאכן, אז דו טוסט עס ערב שבת איז מותר, למשל וואסער האט מען גערעדט, און אסאך אנדערע משלים האט מען געגעבן דא, now די שאלה איז, וואס איז מיט אויב ס'איז די חלק פון מאכן noise? שוין. מען האט שוין נעכטן אויסגעשמועסט וויאזוי די שאלה וויאזוי מען לערנט די גמרא, און ס'גייט דא זיין צוויי שיטות, די מחבר גייט זאגן אזוי, הגה, זאגט דער רמ"א, ולא חיישינן להשמעת קול שיאמרו ריחיים של פלוני טוחנות בשבת, אז דו מעגסט אריינלייגן די חיטים ערב שבת, זאגט ער, אפילו סמוך לחשיכה, און ס'גייט פארן א גאנצע נאכט, און איך האב נישט מורא אז ס'גייט מאכן די noise, נישטא די פראבלעם בכלל, ויש אומרים, דער חיים, ובכל מקום שיש לחוש להשמעת קול, יעדעס מאל האסט מורא פאר די יש אוסרים, הא? וואס? יש אוסרים. יא, ויש אוסרים בדרך חיים, בכל מקום שיש לחוש להשמעת קול, דא זעסן יעדעס מאל. די ווארט איז השמעת קול אדער די ווארט איז די מלאכה? השמעת קול רעדט מען דא. בעצם דא טוט ער נישט קיין מלאכה, דא לייגט ער אריין ערב שבת, עס ווערט געטון פון זיך אליין. עס אונז נעמען אן אזוי ווי ביי שמאי, אבער אזוי ווי בית הלל, sorry, בית הלל האלט אז דיין כלים דארפן נישט רוען אויב ס'איז געשען פון זיך אליין, דאס איז נישט גארנישט, דאס איז קיין שום, אפילו אפילו ס'ארבעט ס'איז געשען, האסט אלעס אנגעשטעלט ערב שבת, ביסטו מסודר. אבער אויף א אנדערע פראבלעם קען זיין, די פראבלעם איז השמעת קול, והכא נהוג לכתחילה, רמ"א איז מחמיר דא, אז מ'דארף מחמיר זיין לכתחילה, אז זאלסט נישט טון א זאך וואס מאכט noise, מיהו במקום פסידא יש להקל, אויב ס'איז א הפסד, יש להקל, פשוט ביי ליל סימן רמ ד, דארט האט מען גערעדט א מענטש וואס האקט מטבעות, איז דארט געשטאנען אז במקום הפסד קען מען זיך פארלאזן אויך אויף אזא מין זאך אז ס'מאכט noise, אפילו ס'מאכט noise, ומותר להעמיד, וואס פארוואס טאקע? ווייל במקום הפסד האט ער זיך פארלאזט אויף די ערשטע שיטה וואס האלט אז ס'איז נישט דא א פראבלעם פון אשווה מילצה. ומותר להעמיד כלי משקולות שקולן זייגער, יא, ס'האט אמאל געארבעט א זייגער מיט אזעלכע משקולות, זאכן וואס וואגן, בקיצור, זאכן וואס וועגט, און אזוי האט געארבעט די זייגער. אף על פי שמשמיע קול לא הודיע השעה, ס'איז every on the hour רינגט מאכט עס noise, יא, ס'דא אסאך מאל די אלטע זייגערס מאכט א bunch noise, יא, אדער די קליינע זייגער וואס מאכט noise אפשר. כי הכל יודעים שדרכן להעמידו מאתמול, ממילא איז עס מותר. so וואס שטייט דא? שטייט אזוי, די מחבר האלט ס'איז מותר אייביג, noise. איך האב נישט קיין פראבלעם מיט דעם. דער רמ"א זאגט איך, איך האב יא א פראבלעם. זאגט איך אבער אויב ס'איז מקום הפסד איז מותר, אדער אויב די דרך איז אנצושטעלן ערב שבת, און יעדער איינער פארשטייט אז מ'טוט עס ערב שבת, that's די norm, אזא מין זאך, אפילו ס'מאכט noise קענסטו עס טון אין שבת, וואס איז די ערב שבת. פראבלעם מיט השמעת קול? וואס איז די פראבלעם מיט מאכן noise אין שבת? פראבלעם איז זלזולי דשבת. ס'זעט נישט אויס גוט, ס'זעט אויס אזוי ווי מ'האט געטון עפעס אין שבת, מ'האט מענטשן וועלן אפשר זאגן האסט אריינגעלייגט ווייץ אין שבת, אדער מענטשן וועלן זאגן האסט אנגעצינדן די מאשין אין שבת, ס'איז נישט שבת'דיג. און ווען איך האב א גרויסע מאלן און ס'איז silent, דאס בין איך יא אין שבת? קען זיין, יא. איי מענטשן, מיינע סאך האט נישט מורא, מורא נישט מיר קול. ווען ס'איז דא השמעת קול איז דא די חשש אז די זיז שבת. מ'מוז שוין זען אנזען משנה ברורה. ס'איז נוגע פאר דעם איז אסאך פון אונזער אסאך פון types פון machines that people have. Let's say a dryer, one person wants to put on a dryer, יא? אדער wash machines, dishwashers, זייגערס, noise machines, די screens that people האבן וועגן אז ס'איז שבת, וועגן אויסשטעלן א television אויף א זייגער. All this type of שאלות איז בעצם האט צוטון מיט דעם סעיף. דאס איז די שאלה. די שאלה, און די רמ"א האלט אז לכתחילה איז די זאך אסור דארף מען דארף מען יעדע זאך דן זיין. צו דאס איז נארמאל אז מען שטעלט עס אן פארדעם אדער נישט. זאג אונז משנה ברורה, זאג משנה ברורה מ ח מ ז, מ ח שוין. אז דא איז געשטאנען וואס? אז דער רמא זאגט אז יש אוסרין בריחיים, פארוואס? ובכל מקום, זאגט דער מ ח, ס'איז גוט מ ח, כולו בזה כל כיוצא בזה המשמיע קול. דאש ומילצה, ועיקר זליסא דשבת, ס'איז דא א זלזול פאר שבת, יא דאס איז וואס דו האסט די סברה, כמו שכתוב בדרכי משה, ואם הריחיים שלא אינו יהודי, אויב די די גאנצע מיל באלאנגט פאר א גוי, בוודאי שווה לתת לתוכו בעוד יום, דו לייגסט עס אריין, באצאלסט אים לעצטע א דאלער, לייגסט עס אריין דארט ערב שבת, און מוצאי שבת קומסטו עס אויפפיקן, איז מותר, והוא הדין השכירו לאינו יהודי, אויב ער האט געדינגען, ער האט עס פארדינגען פאר א גוי, איז אויך מותר. פארוואס? ווייל דאס האט צו טון אזוי ווי א א דרך, ווייל אזוי געשטאנען אז דאס איז זאכן וואס איז דרך צו טון אין א וועג פון א היתר, מילא אויב פארדינגט א זאך וואס איז געווענליך די דרך צו טון א דרך היתר, אויב פארדינגסט פאר א גוי איז מותר און קיינער דארף נישט חושש זיין, אזוי האבן געלערנט אין פריערדיגע סימנים. ואם הישראל מסר לאינו יהודי התבואה מבעוד יום, ער געבט פאר די גוי אינמיטן טאג, דאז אף אם אינו יהודי טוחן אותו בשבת שרי בקצוץ, ער געבט אים זיין פעקל ער זאגט אים נעם קער פון עס, די גוי האט עס געטון אין שבת, איז אויב ער האט געמאכט א קציצה ער האט געמאכט א set price, איז עס מותר אזוי מ'האט שוין געזען די גאנצע אנהייב, דאינו יהודי אדעתא דנפשיה קעביד רק שלא יעמוד ישראל אצלו, דמחזי כשליחו, זאל נישט די איד זאל נישט שטיין דארט, ווייל אויב אזוי זעט ער אויס זיין שליח כמו שכתוב בסוף סימן שו. לצורך פסח. מותר לישראל להיות עומד שם לראות שלא יתחמץ, מעג די איד דארט שטיין און זיכער מאכן די גוי מאכט עס נישט חמץ, וכן מותר להושיב שומר, קען אוועק לייגן א שומר דארט, שלא יגנוב אינו יהודי די גוי זאל נישט גנב'נען ובלבד שלא ידבר עמו בשום עסק, זאל שעלטן די פשט לעיל, סוף סימן רמ ד, אויך אזא מין זאך דארט, ווי דארט שטעלט מען זיך אוועק זיכער מאכן אז די גוי גנב'עט נישט די געלט פון די מכס, פון די taxes, דער וואס collect די taxes, אדער איז געווען א אנדערע מעשה מיט די מטבעות, שטעלסט אוועק דארט איינעם, קענסט דארט שטיין זאל נישט גנב'נען און שוין pocket any money, אבער טארסט נישט רעדן מיט אים מאכן קיין חשבונות עני. במקום סדר, געשטאנען דא במקום סדר האלט רמא אז מ'קען מיקל זיין אויף אז אויף השמעת קול. הטעם, דאז יכול לסמוך על דעה ראשונה שמקלת ליתן מבעוד יום. דעמאלטס קענסטו דיך פארלאזן אויף די ערשטע שיטה וואס האלט אז ס'איז מותר, אבל בשבת, אין שבת אסור ליתן אפילו על ידי אינו יהודי, טארסט נישט זאגן פאר די גוי צו לייגן אפילו הוא שכירו, אפילו ער איז זיין שכיר, זיין שכיר, וואס הייסט אפילו ער איז שכירו? מיינט אפילו זיין שכיר שנה. דאס הייסט ער פארדינגט, ער דינגט אים פאר א גאנצע יאר, וואס דארט איז געווען חברה וואס האבן געהאלטן אז ס'איז מותר. okay. אפילו שכיר פון שנה איז אויך גוט. next. ועיין עיין לעיל סימן רמ ג, די משנה ברורה איז קטן י, דיעשה שטר מכירה לאינו יהודי דהוא מוכרו לו על שבת, זאל מאכן א שטר און אזוי וועט זיכער זיין גוט. זאגט די הייליגע ניען, צו קטן ניען, וואס שטייט דא? שטייט דא אזוי, צו אז אויב ס'איז א זאך ווי א זייגער ווי יעדע איינער איז נארמאל, מענטשן שטעלן עס אן פון ערב שבת, איז מותר. פארוואס? כי הכל יודעים ולא יחשדו שהעמידו בשבת, מ'וועט נישט חושד זיין אז ער האט עס געלייגט אין שבת, יעדער איינער ווייסט מען טוט עס פאר שבת. און אויף א שב אויף א זייגער וואס איז א וועקער זייגער, איז ר' משה האלט, ער שרייבט אויף די פארצייטישע וועקער זייגערס, די יו העוו טו לייק שטעל עס אן, האט ער געשריבן אז ס'איז אסור. יעצט א מענטש וואס האט א זייגער וואס איז אנגעשטעלט אייביג, ער דארף גארנישט טון, ער דארף בסך הכל push ן די off button און יעדן טאג פארט עס פון זיך אליין, אדער they put people put right off right away back on right, אויב מענטשן זענען מסודר, ער האט יעדן טאג די זעלבע צייט ווען ער שטייט אויף, און אזא איינער דארף פארשטייט זיך נישט חושש זיין, און עס איז נארמאל פאר אים. ר' משה האלט אז האט געהאלטן אז ס'איז אסור, ער זאגט אזוי, ער זאגט וואס די שיעור, און אזוי שטייט אין אנדערע פלעצער אויך, אז די שיעור פון, וואס איז די שיעור פון noise, ווען דו רעדסט פון noise, וואס הייסט noise? איך האב דאך קליינע זאכן וואס מאכט דא noise ווען דו, דיין קליינע פיצי machines קענען אמאל מאכן noise, איך ווייס א מענטש האט א. noise maker איז א issue? אז דאס האב איך געזען, גוטע שאלה, דער מתנת אברהם, כ'האב געזען אין ספר מתנת אברהם, ער שרייבט אז ס'איז מותר. און די ווארט איז, איך מיין ווייל ער האלט אויך אז ס'גייט אריין די זאכן וואס נארמאל, ס'איז איז געווארן נארמאל אז מענטשן שטעלן עס אן פארדעם. אבער אז איינער דינגט זיך אויף דעם וואלט איך געקענט וואלט איך עס געקענט פארשטיין ווייל. ס'מאכט noise. יא, און אויך אסאך מענטשן טוט נארמאל יעדן טאג, נארמאל שבת איז אז מ'צינדט עס אן פארדעם, אבער נארמאל אז יעדער צינדט עס אן אזוי פרי? not sure, I think not, בעסער געזאגט. צינדסט עס שוין אזוי פרי? הא? זייגער האט מען אנגעשטעלט פאר שבת, געווען, מ'האט עס אנגעשטעלט פאר א גאנצע צייט, יעדער ווייסט דו מאכסט עס פריער. דא דאך, ער האלט אויך אזוי, זעסט ער האלט ס'איז געווארן נארמאל, יעדער איינער פארשטייט אז די זאכן שטעלט מען שוין אן פארדעם. Okay, למעשה די עולם נוצט עס. יא. ס'איז א, ס'איז די מענטשן וואס זענען צוגעוואוינט פון דעם, איז א ריזיגע צורך, א גרויסע צורך, ממש זיי קענען שוין נישט. קינדער sometimes איז זייער אויך. והנה מוכח כאן, דאסור להעמיד בשבת, אפילו לומר לאינו יהודי להעמיד בשבת כוונה לשם מצוה, אפילו למשל דו שטעלסט אן א זייגער, וואס צו וויסן וויפיל אזייגער אויפצושטיין סוף זמן קריאת שמע ליד זמן קריאת שמע תפילה, גם כן צריך עיון, דאפשר דיש בו מלאכה דבר תורה. ער רעדט פון אוועקשטעלן, וואס איז די פראבלעם? די פראבלעם איז אפשר תיקון מנא, מען מאכט א כלי, איז דא א פראבלעם ולא הטיל לאינו יהודי אפילו במקום מצוה. נאר וואס יא, נאר עס שטייט דא, דווקא אין א פאל ווי מען פארשטייט אז ס'איז, מ'האט עס שוין געמאכט פון ערב שבת, דעמאלטס איז מותר, אבער אין שבת פארשטייט זיך טארסטו נישט אפילו לצורך מצוה אפילו מיט א גוי. די so בקיצור לאמיר טראכטן פון זאכן, די let's say די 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 אין א בית מדרש וואס שטייט די זמנים, די אלע גרעסערע בתי מדרשות האבן שוין די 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 digital זאך, איז די וועלט האט עס אנגעצינדן, רוב מענטשן, כ'האב געהערט גראדע פון אן אז הא? ס'דא וואס לעשן נישט אויס, איינצלע האב איך געהערט, רוב איז אנגעצינדן, די פשט די עולם האט פארשטאנען, איז no problem מיט דעם, יעדער פארשטייט, מ'איז מסדר די זאך יעדע שבת. וואס די זייגער? נאו, די screen, די פיל אויף די screen די זמנים, שבת, מנחה, this, that, שיעורים, all these things, right? Even if they advertise a parlor meeting or יענקי handyman, or whatever, who cares if עס האט די זאכן, ס'איז יעדער פארשטייט, ס'איז אנגעשטעלט פון פאר שבת, מילא איז מותר. וואס איז מיט וואס איז מיט אזוי there's a lot of people that have today באבעס very popular ביי באבוטשקעס that they have digital digital frames יא they have pictures דאס איז מותר אדער אסור? What do you say חברה? הא? As long as you don't touch it. מאכט נישט קיין noise אויך נישט. אה. So וואס איז מיט א television? Television פארשטייט יעדער איינער מ'טאר נישט, יא? יא, אזוי איז דא מענטשן וואס פלעגן האבן די שאלה, אלע וואס האבן געהאט די שאלה האבן געשריגן. פארוואס? אפילו אפילו לאמיר זאגן ער האט נאר געוואטשט די זאך וואס מ'האט אמאל געמאכט. Television מאכט noise, וועגן דעם. הא? Television מאכט noise. אה, so ס'מאכט אסאך noise, און אויך נארמאל איז, נארמאל מענטשן האבן נישט געהאט 24 hours אנגעצינדן television. מ'צינדט עס אן ווען דו ווילסט זען, אבער צינדסט עס אן א גאנצן טאג קען זיין, גאנצן טאג און א גאנצע נאכט, not normal. וויאזוי די מענטשן זענען addicted צו עס. Okay, זענען זיי addicted, זיי זענען פראבלעם, but איך רעד וואס איז די, ווען מענטש זעט עס, וואס זעט ער? ער זעט טראכט האסט יא אנגעצינדן שבת, right? דאס הייסט ס'איז נארמאל, נארמאל איז א פראבלעם. וואס איז מענטשן וואס האבן די phones א גאנצע טאג אזוי? 24 hours. So וואס איז די מעשה דא מיט צוריק צו די digital frame? Digital frame אזוי ווי ענק פשוט זאגן ער האלטן אז ס'איז דא איז עס מותר. די שאלה איז נאר ס'איז דא וואס לייגן אריין היינט, איך ווייס פון איינער וואס האט עס, ער לייגט אריין מ'קען אריינלייגן קליינע clips, ס'מאכט יא noise. איז ערגער? איז דאס האלט בעצם אין א דין איז דאס פשוט אויך מיט ווייל ס'איז דומה צו די זייגער. קיינער צינדט עס נישט אן אין שבת. ס'פארט, דאס איז אן app, דו קענסט אריינלייגן, קענסט decide ן ווען ס'זאל ארבעטן, וואס זאל ארבעטן, וועלכע picture זאל ארבעטן, whatever works, but it works automatically און ס'איז שוין אנגעשטעלט, קענסט אזוי פארן חדשים לאנג. It just goes continuous, every time picture comes in, it continuous. So אפילו ס'מאכט noise בעצם איז עס מותר, נאר איך האב שוין איך האב געהאט געפרעגט, איך האב עפעס א געפיל ווי עס איז עפעס נישט אזוי שבת'דיג, איך בין געגאנגען פרעגן א חסידישע רב מיט א ביסל, נישט אזוי חסידיש, מער more אזא א ליטווישע, not even maybe, not even so ליטוויש, not ישיביש, א real out of town like פילאדעלפיע type רב, הייסט, maybe should say his name ברבים, כ'האב געמאכט גאנצע וויאזוי ער זעט אויס, בקיצור, ער זאגט, ער האט ברור געזאגט, ער זאגט ס'איז נישט אסור, אבער איינער וואס האט א געפיל פאר שבת אפשר פאסט עס נישט. בקיצור דער איז no איסור, מען קען נישט זאגן אז ס'איז אסור, אויב איינער האט א געפיל אז ס'פאסט נישט פאר שבת, ער זאל נעמען זיין געפיל, וואס איז שלעכט צו נעמען א געפיל, א מענטש פילט אז ס'איז נישט שבת. ס'ליגט אויף די דארט ווי די frames, די picture frames ליגן, און ס'פארט. Not about שבת, ס'ליגט דאך צוזאמען מיט אלע picture frames. יא, אבער אויב דו האסט אסאך מענטשן וואס יעדעס מאל זיי זעען עס פרעגן זיי אה ס'איז מותר? און איך זאג אוי okay ס'איז נישטא קיין איסור, אין אנדערע ווערטער יעדער everybody has א געפיל אז אה ס'איז עפעס טויג, עפעס איז נישט שבת'דיג אזוי שטארק. איז עס אסור? תירוץ איז no. צו זאל מען עס טון? איך ווייס נישט. Next. זאגט די הייליגע וו, יא? מחבר וו. אה, so לאמיר וואס נאך קען זיין די שאלה? די שאלה קען זיין איז ביי wash machine, dryers, די אלע זאכן. איז דא אסאך וואס שרייבן אז אויב ס'איז בין השמשות, וואס איז דו ביסט נאר מחמיר let's say, let's say אונז זענען מחמיר שוין פון 18 מינוט. Right. אבער אונז טוען עס נאר אלס חומרא, און let's say איך האלט רבינו תם, let's say איך בין א whatever, סאטמאר, יא? אונז סאטמאר רבינו תם רבינו תם. נאר מ'האט מחמיר געווען, ר' קליין האט געמאכט א deal אז מ'זאל מחמיר זיין פון פריער, אבער ס'איז געווען חומרות, איז אויב ביז א שטיק צייט, עס פארט אריין ביז א חלק, ביז ס'קען זיין אפילו בין השמשות, איז נישט דא די חשש אז ס'גייט אויסזען זילותא דשבת, ווייל ווייל ס'איז נאך בין השמשות. בעצם איז דא נאך א סברא אויך, אז אז גאר אסאך מענטשן פארשטייען אז אז ס'איז נארמאל אנצוצינדן און ס'זאל אריינפארן אביסל. Let's say, let's say דאס איז א hour and ten minute cycle, let's say that's the normal, forty five minute cycle, whatever it is. איז יעדער איינער פארשטייט אז ביז forty four minutes איז א קען עס אנצינדן פאר שבת, right? איז דאס אליין נישט קיין עכטע שאלה. ווייל די ווארט איז א גאנצע צייט מ'האט מורא און ס'פאסט נישט. אבער קען, אבער ס'איז נישט נאר דווקא אנצינדן, אפילו פון זלזול שבת אליין איז אויך האב איך געזאגט געזען אז דא וואס האלטן אז אסאך אז בין השמשות צייט וואס איז נישט עכט זיכער שבת, let's say א האלבע שעה נאכן זמן קען מען זיכער אזוי זאגן אז ביז א האלבע שעה קען מען מיקל זיין אז somebody keeps די dryer open און ס'פארט אויף שבת. Dishwashers האבן די עולם מחמיר געווען אבער ס'מאכט אסאך noise און אז און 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 אפילו washing machines מיט dryers איז ר' משה'ס און אסאך אנדערע זאגן what's די גדר? וואס איז די גדר פון א noise וואס קומט ארויס פון דארט וואס איך זאג אז די noise איז שוין צו הויך און ס'איז א פראבלעם איז אגרות משה שרייבט אז דאס איז דווקא אויב ס'גייט חוץ לחדרו אזוי שרייבט אויך רבי פארשהיימער דאכט זיך אז אויב ס'גייט ארויס פון די חדר ווי ס'איז דעמאלטס איז דא א פראבלעם so if somebody has a very quiet wash machine dryer איז בסדר also. Okay, לאמיר גיין ווייטער. ו'. לא יצא אדם ערב שבת סמוך לחשיכה במחטו בידו, מיט זיין מחט, און בעצם ס'איז נישט דווקא נאר א מחט, anything אין די הענט, ולא בקולמוס נישט מיט זיין קולמוס זיין וואס ער שרייבט, שמא ישכח ויוציא כ'האב מורא עס ארויסגיין מיט דעם אין שבת, אבל מותר לצאת בתפילין, הא? מחטא איז א שטעקן אדער? מחטא איז א א. א מחט איז א needle. So ער זאל נישט ארויסגיין מיט די needle און נישט מיט זיין pen, יא איז א זאך וואס ער האט געשריבן מיט, שמא ישכח ויוציא כ'האב מורא ס'זאל ארויסגיין, האלט עס נישט אין דיין הענט כ'האב מורא ס'זאל ארויסגיין. לאמיר זען וואס איז זיין מיט האלט עס אין דיין טאש, לאמיר שוין זען, אבל מותר לצאת בתפילין סמוך לחשיכה, לפי שאינו שוכחן, א מענטש פארגעסט נישט זיין תפילין אויף זיין קאפ, פארוואס? אזוי ווי ס'גייט שטיין, ווייל די סברא איז אז א נארמאל תפילין האט א מענטש א חיוב למשמש בכל שעה, דארפסט טאפן א גאנצע טאג כדי געדענקן אז דו האסט תפילין אויף די קאפ, דארפסט אכטונג געבן וואס דו טוסט און וואס דו טראכסט און וויאזוי דו דרייסט דיך אין לעבן וואס דו דרייסט דיך, ס'הייסט ס'טאר נישט זיין מקום נקי וכו', איז וועגן דעם אז א מענטש איז ממשמש זיין א גאנצע צייט וועט ער געדענקן, זאגט די הייליגע משנה ברורה ס'גוט אין אלף במחתו והידין כשאוחז שאר חפץ בידו anything. בידו, והוא הדין כשיש לו שאר חפץ מונח לו בכיסו, any אנדערע זאך, דרך הוצאה היא, אויב ס'איז דרך הוצאה, וחייב בשבת. ואסור לצאת בו מבית, עס טאר נישט ארויסגיין פון דערהיים, סמוך לחשיכה, שמא ישכח ויוציא משתחשך כ'האב מורא, עס איז ווייטער נעמען ביינאכט אויכעט. אבל מותר לצאת לרשות הרבים, סמוך לחשיכה, מעגסט ארויס גיין לרשות הרבים, שכן לחשיכה במחט חיבה לא בבגדו במקום שאין דרך כן בכל. Let's say א מענטש איז נארמאל איז נישט אז מען גייט מיט א מחט מיט א needle here אין זיין רעקל, ווייל נאר איך ווייס נאר א איינער וואס איז א איינער די דזשאב איז to sew גייט, א נארמאלע מענטש גייט נישט. אזא איינער איז מותר כל כיוצא, פארוואס? בענין שאם היה יוציא בשבת פטור מדאורייתא, אויב א פאל ווי הוצאת אזא מין זאך אין שבת וואלט נאר געווען א דרבנן נישט קיין דאורייתא, כמבואר לקמן סימן שין א' דארט גייט רעדן פון אלע דינים וואס מעג ארויסגיין וואס מעג נישט ארויסגיין, ואף על כל פנים מדרבנן אסור, איז לא גזרו חזל גזירה לגזירה, האבן די רבנן נישט גע'אסר'ט גיין, האלט עס נישט אין דיין הענט אדער אין דיין טאש ווייל אפשר גייסטו ארויסגיין, that's already לגזירה לגזירה, נאר א זאך וואס עובר זיין א דאורייתא, דאס הייסט א זאך וואס האט די דרך ארויסצוגיין מיט דעם, וואס דאס ווערט א דאורייתא, אזא זאך האט מען חושש געווען אויב דו האלטסט עס אין דיין הענט אדער אין דיין טאש, די חמור איז ארויסגעגאנגען לפי זה האידנא די לעקטשער צו רבן, היינט איז נישט דא קיין שו ת רבן, אה! אזוי ווי דיין רבי די אנגוואר? יא רב צבי? אזוי איז עס שטייט דא. עס קומט פון קלויזענבורג. הא? עס קומט פון קלויזענבורג. צאנז, צאנז קלויזענבורג, עס קומט פון זיי. איז דאס אנגוואר האט צו טון מיט דעם? ניין. קיצור ס'האט מיר נישט גענומען. לאמיר גיין ווייטער, מען וועט שוין get there one day. האידנא שלעגט נישט אריין מיט דרייסיג לקאלן, נישט שולע וואס מחייבת שבידו סמוך ושייכת, היינו קודם משקיע דלא הוה אלא גזירה לגזירה, אזוי זאגט מגן אברהם, און אזוי זאגט די מגן אברהם אין אסאך מאל, אז היינט זאגט ער איז שוין נישט דא קיין רשות הרבים דאורייתא, מי, לית הרבה פוסקים מחייב בכללם, גם כן בזמן הזה עיקר רשות הרבים דאורייתא, לא, כמו שמוכח בסימן שמ"ה, אז ס'איז יא דא אסאך וואס האלטן אז ס'איז יא רשות הרבים דאורייתא וואלט געווען ערגער. לפי מה שכתב הגר"א ביאורו אסור סמוך לשקיעה ממש אפילו בכרמלית, פארוואס? נישט וויבאלד. נישט וויבאלד ווייל ער האלט ס'איז א דאורייתא, און אן אנדערע סברא האלט אז בכרמלית ווייל ס'איז אזוי זיכער אז מ'גייט ארויס ער גייט עס ארויסנעמען איז נישט קיין גזילה גזירה, if for sure גייסט ארויסנעמען הייסט עס איין גזירה. נ ג שטייט אזוי, גיי נישט ארויס עפעס מיט דיין הענט, כ'האב מורא עס פארגעסן, שמא ישכח ויוציא, היינו שישכח ויוציא את החפץ משתכש מרשות הרבים, מרשות לרשות, I'm sorry, או יעבירנו ארבע אמות ברשות הרבים, אז גיין פיר אמות בתפילין, וואס שטייט דא בתפילין? אבל מותר לצאת בתפילין סמוך חשיכה ושאינו שכחן, ווייל דו גייסט נישט פארגעסן רוצה לומר, זאגט די משנה ברורה, בתפילין שבראשו, ס'איז אנגעטוהן אויף זיין קאפ, ולא גזרינן שמא ישכח מלסלקם, עד שחשיכה עס פארגעסן אראפצונעמען ביז ביינאכט, ויצטרך אז לפנות ויסירם מעל ראשו, עס דארף אראפנעמען פון זיין קאפ, ויסירם ארבע אמות ברשות הרבים כ'האב מורא עס איז טרוקן, וואס שטאט צום משנה א' סעיף ז', לפי שמסתמא אינו שוכחן שבראשו, ער האט נישט פארגעסן אויף זיין קאפ, פארוואס? שמצוה למשמש בהם, ער דארף אייביג משמש זיין מיט דעם. ואסור להסיח דעתו מהם. אבל אם אוחזן בידו, אויב ער האלט עס אין זיין הענט, ס'איז נישט אויף זיין קאפ, וואס דעמאלטס דארף ער נישט טראכטן און משמש זיין, משמש ב אין זיין תפילין צו געדענקן פון דעם, איז אסור לצאת סמוך לחשיכה, כמו שאר חפצים, ווייל דמסיח דעתו מהם, ער וישכח ויוציאם משחשיכה מרשות לרשות, או ישימם ארבע אמות, ער וועט עס טראגן פיר אמות. so וואס איז געשטאנען דא? א זאך איז דא א חשש וואס מ'קען צוקומען צו א איסור הוצאה דאורייתא, אזא זאך דארף מען חושש זיין אז דו גייסט עס ארויסטראגן טארסט נישט האבן דערהיים, אבער אויב ס'איז תפילין, תפילין גייט מען נישט פארגעסן אויב דו האסט עס אנגעטון, מילא איז מותר. נאך איין דין, דאס איז א באוויסטע וויכטיגע דין, מצוה למשמש אדם בכליו בערב שבת, א מענטש האט א מצוה בודק זיין זיין טאשן און זיין כלים וואס ער האלט זאכן און אנדערע ווערטער יא וואס איז אנגעטון זיין קליידער סמוך חשיכה שלא יהא בהם דבר שאסור לצאת בהם בשבת זאל נישט זיין קיין זאך וואס איז אסור ארויסצוגיין אין דעם אין שבת בכליו בבגדיו אין זיין קליידער כל מקום שדרכו למשמש בו להשתמש בו כגון בכיסוי התפרים לו ואף בחגורה אין זיין גארטל אמאל האט מען געהאלטן זאכן אין די גארטל במקום שמנהג להניח בתוכו חפצים שמא יש בהם איזה דבר יוצא לרשות הרבים עס איז ארויסגעגאנגען או שמא יש בו דבר מוקצה ויטלטלנו מרשות הרבים וועט מטלטל זיין א מוקצה בשבת ממילא וואס דארף ער טון? בודק זיין און אלעס ארויסנעמען בערב שבת, וואס איז געשטאנען דא בערב שבת? בערב שבת איז געשטאנען דא ער דארף בודק זיין ערב שבת סמוך חשיכה, נרד ידין בשבת אם הוא רוצה לצאת לרשות לחוץ לערב, והוא רגיל לשאת בכיסו דבר המותר בטלטול, דאס הייסט ער וויל ארויסגיין חוץ ארויס דרויסן פון די עירוב, און אז ער איז נארמאל לייגט אריין זאכן אין זיין טאש, שצריך למשמש מתחילה דארף ער ערשט קוקן אין זיין טאשן. און בעצם איז דא שולחן ערוך הרב און אזוי זאגט די גרא אויך אין סימן ש ג, זאגט די רב אז א מענטש טאר נישט אריינלייגן אין זיין טאש עפעס אין א פלאץ ווי דארט איז נישטא קיין עירוב, ווייל כ'האב מורא ס'וועט ארויסגיין אן אין זיין טאש אינדערהיים, טארסט נישט אין דיין היים אריינלייגן עפעס אין דיין טאש, דאס הייסט דו בלאזט דיין נאז אין בית מדרש, טארסט נישט אריינלייגן אין דיין טאש די tissue, דארפסט האלטן אונטער דיין זאך, אדער זוכן גלייך די garbage. איז אמאל, כ'ווייס נישט אויב דו געדענקסט, פאר ס'איז געווען די עירוב אין בארא פארק, איז געווען טאקע, if somebody had a cold, sometimes האט איבערגעלאזט די גאנצע tissue box אונטער זיין סידור, יא, אויב ער האט עס נישט גענומען גלייך, פארוואס? ווייל דא זיי האבן געפאלגט דעם דין, הא? נישט אינדערהיים, דא נישט אינדרויסן. יא, וואס טוסטו נישט אינדרויסן, טוסטו אינדערהיים, ווייל איך האב מורא עס אריינלייגן אין דיין טאש עפעס, tissues, any all these type of things האט נישט געמעגט אריינלייגן אין די זאך. ס'איז דא maybe מענטשן וואלטן אנגעקוקט אביסל א ליטווישע type of שאלה, וואס איז דען מיט א מענטש וואס האט שטיינער אין זיין שיך, מעג ער walk ן ווייטער? מעג ער עס, דארף ער עס ארויסנעמען פאר ער walk ט ארויס? אדער דאס הייסט הוצאה אדער נישט? בקיצור, זאכן וואס bother ט, א מענטש האט שמוץ אין זיין קאפ, אין זיין הויזן, אדער די אלע זאכן, אדער שמוץ, that's that's called ווערט בטל פאר זיין קליידער, איז נישט קיין פראבלעם, אבער א מענטש האט שטיינער וואס שטערט אים, דאס איז א זאך, שלמה זלמן זאגט אז ער זאל עס טאקע ארויסנעמען. און איך מיין שוין דאס איז מער ווייניגער וואס איז נוגע למעשה. שוין וואס האט מען געהאט געלערנט? געלערנט האט אזוי אז anything that makes noise און ס'איז איז דא א זריזא די שבת, חוץ פון א יעדע א זאך וואס אפילו ס'מאכט noise אבער יעדער פארשטייט ס'איז געווארן אנגעשטעלט פון פאר שבת, אזא זאך איז נישטא קיין זריזא די שבת. און אויך האט מען געהאט געזען אז א מענטש דארף בודק זיין אלע זאכן ערב שבת, און אויך אין שבת פארשטייט זיך דארף ער בודק זיין פאר ער גייט ארויס אויב ער האט חשש אז ס'איז דא דארט עפעס.